Mana lagi jagoannya? Biasa aja mah mata lu. Jagoannya. Waduh, anak gajah 5 tahun. Salah lagi. Aing bukan anak gajah. Ari teh, Anak kingkong. Pantesan modelnya bengkak. Waduh. Enggak kunci. Emang gantungan kunci. Habis eh. Betul korek. Sama anak kayu. Emang iya. Emang. Mulut aing emang gendut. Makan di bawah ini. Biar ada air kebalik tapi adanya salah ini. Oh, tarik artis. Bukan. Tukang jauh gendong. Lagi modelnya kayak bakul. Emang mereka aja di rumah Pak Raden. Biar kan dari kecil cucunya presiden. Presiden dari. Presiden taksi. Pantesan pakai robot. Emang iya. Anjing-anjing dan robot. Ayam anjing banding copot. Tidak tahu beli perkutut. Karena tidak bisa kentut. Bukan nenek. Nah, kupu-kupu. Tepuk tangan jangan. Ngomong udah. Ya. Wah. Jangan tuh. Ini kalau perwakilan dari orang kalah gimana? Tapi saya pulang Pulang lagi. Pulang lagi, Bang. Oh. Muka aja dicopot emang kue. Oh, ya kan? Waduh, Oh. cuman jagoannya bisa hilang. Bukan bisa hilang, mata lu lambur, Jo. Lu banyak main handphone lu, Jo. Ini tapi main handphone mulu jadi begini, mata keluar sendiri. Jo, nanti, Jo. Bolong-bolong aja. Jo. Oh, ya. Oh, dia mau lawan lagi, dia mau lawan lagi. Oh, lagi tuh. Ya. Aku bawa ke sini. Udah habis jagoannya. Nggak ada nih, Bang. Udah boleh masuk. Oh. Bilangin nih, Bang. Nih, lawan kita mah sumpah orang tua, Bang. Bang, ya ini abang jagoan sini. Ya. Bang, nih lu kenalin gue. Muridnya Bang Haji Rahmat Bamus Betawi, Ketua Forum Pemuda Betawi. Betul nggak, Bang? Kalau masa Betawi gue bukan sombong. Ya. Kemarin gue dikebutin semua orang, gue kagak lari. Hebat abang. Gimana gue lari? Bangun injek, bangun injek. Ada begitu. Ayo di sini pesan buat semua orang Betawi. Silaturahmi yuk, kena kita lebaran. Betul. Gelap perlu tiap hari belum sadar. Nyari kalau menang kagak bisa hidup peran. Yang penting kita cari tali persaudaraan. Tarik tarikin tuh, Bang, gue takut Bang nanti. Benar, benar gitu. Boleh gua, Bang. Ini terakhir, Bang. Terakhir, Bang. Iya, Bang. Bang. Ayo. Saya salah ngambil jagoan nih, Bang. Siapa dia? Tadi kita lagi makan, saya dandanin. Ya.